كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ТкъолгӀа гӀиллакх дуьйцуш боху шейх Ӏабдул-Фаттахьа: قال الحافظ الإمام ابن عبد البر رحمه الله تعالى. Малики мазхӀабера а волуш, бусулба дина гӀарабевлла массарна а бевзаш болуш, цхьа мазхӀабера хилла Ӏелам нах ца Ӏаш, дерриге а бусулба нахана, массо а бусулба нахана бевзаш болуш баккхийчу Ӏелам нахах, дуьненан юкъара ара мегар ду-кх вай церах, массо а хенахь бевзаш хилла болчу баккхийчу Ӏелам нахах, имам ГӀазали санна, тӀаккха имам Навави санна, кхиболу иштта баккхийчу Ӏелам нахах хилла а волуш, имам Ибну Ӏабдил-Барр цӀе йолуш цхьа Ӏелам стаг хилла, Дала къинхетам бойла цунах. Цо аьлла боху шейх Ӏабдул-Фаттахьа: في آخر كتابه الكافي في فقه السادة المالكية. Малики мазхӀабера фикъхӀ язъеш, фикъхӀ дуьйцуш жайна ду цуьнан язйина, Аль-Кафи цӀе йолуш. Оцу Аль-Кафи олуш долчу шен оцу жайнин чаккхенгахь имам Ибну Ӏабдил-Барр аьлла боху цо: وبر الوالدين فرض لازم. Деца-ненаца дика хилар, деца-ненаца дика хилар иза Дала парз дина хӀума ду, ца дича ца долуш долу хӀума а ду, лелор тӀедоьжна долу хӀума а ду, парз долу хӀума а ду иза, важиб долу хӀума ду иза. وهو أمر يسير على من يسره الله له. Дала шена атта динчунна атта хӀума а ду иза. Дала шена атта динчунна атта хӀума а ду иза. Шейх Мухьаммад ибн Мухьаммад аль-Мухтар аш-Шинкъити олуш ву тахана Мединатехь йолчу бусалба дин Ӏамор университетехь хьоьхуш хилла а волуш, чӀогӀа воккха Ӏелам стаг ву иза. Шинкъит олуш йолу Мавританера ву иза, цуьнан бух цигара бу. Тахана цигахь хьоьхуш волуш, оцу баккхийчу Ӏелам нехан, оцу кхеташонан юкъахь декъашхо волуш ву иза. И шейх Мухьаммад Шинкъити шен Ӏилманца, Ӏилма шегахь чӀогӀа доккха хиларца, Ӏилман кӀоргенца ша вовзаш хиларе терра, цуьнца цхьаьна шен ненаца дика хиларца чӀогӀа тамашийна дийцарш долуш шех лаьцна, чӀогӀа цхьа тамашийна и шен ненаца дика хилар цо дукха чӀогӀа лелош хиларна, иштта кхечарна юкъахь и къаьсташ тхьуна тамашийна дуьйцуш дийцарш долуш вевзаш ву иза. И бахьана долуш иза эвлаяъ ву олуш ду цунна. И бахьана долуш, и цуьнан ненаца дика хилар бахьана долуш наха эвлаяъ ву олуш ду цунна, вилая йолуш вали ву иза олий, Делан гергарчу нахах ву иза олий. ХӀунда аьлча ицу кепара долу цо и шен ненаца дика хилар бохуш долу, дуьйцуш долу и хӀуманаш баккъалла а цхьа Делан гергара волчу стага, Дала цхьа дика дина волчу стаге бен ма кхачалур воцуш, цуьнга бен лелалур доцуш, оццул чӀогӀа цо шен ненаца дика хилар тӀехь цо хьоьгуш долу къа я, цуьнгара дуьйцуш хьехош долу хӀуманаш я, иштта даккхий хиларна, къаьсташ хиларна, цхьа тамашийна хиларна, цундела иштта цӀе йоккхуш ду цуьнан. ХӀинца хӀокхо шейх Ӏабдул-Фаттахь дуьйцуш долу оцу имам Ибн Ӏабдул-Барр аьллера аьлла, хӀокхунна хӀара дешнаш деш дагадеара суна иза. Дала атта динчунна атта хӀума ду боху цо иза тӀаккха. Вуьшта нахана гергахь хӀинца и имам Ӏабдуррахьман ибн ал-Къасим шен нана араяьлча хьалагӀаьттича дуккха а хӀоьттина Ӏийна-кх иза, шена жайна доьшуш доллушехь, тӀаккха нахана герга и дилличи, оццул къа хӀунда хьоьгу, оццул кӀад хӀунда ло аьлла хетар дара-кх, масала. Цундела боху цо, Дала шена атта динчунна атта хӀума ду иза, хала ца хета иза. Дала шена атта динчунна. Дала шена атта динчунна бохург, и Дала бохург хаа а хиъна, цуьнан болу лерам бовза а бевзина, дега-ненехьа хила безаш болу. И лело Дала шайн аьтту белларг, Дала дика динарг хуьлу иза, Дела гергарло боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха, Дела эвлаяъ хилар боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. КхидӀа боху шейх имам Ибн Ӏабдул-Барр, кхидӀа дуьйцу: «وبرهما», цаьршинца дика хилар хӀун ду? Цаьршинца дика хиларх цхьадерг вай дийцичи, муха ду вай иза аьлчи, «خفض الجناح». خفض الجناح бохург и тӀам охьатаӀор боху маьӀна ду цуьнан, вай дуьххьара дӀа маьӀна дича. Цуьнан Ӏаьрбийн маттара и хьаолуш иштта и балагӀе долу цхьа дешнаш ду уьш олуш дерг. Цунах лууш дерг цаьршинца чӀогӀа дика хилар, кӀеда-мерза хилар бохург ду. КӀеда-мерза хилар, дика хилар бохург ду, чӀогӀа дика хилар. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан тӀехь Дала ма-аллара, ийман долуш болчу бусулба нахаца хьайн тӀам охьатаӀийна хила хьо бохург. Иштта аьлла, Къуръан тӀехь деана ду иза пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург цаьрца шога воцуш, царна тӀечийхаш воцуш, цаьрца куралла еш воцуш, царна тӀехь хьайн аз ийдеш воцуш, кӀеда-мерза хила хьо цаьрца, дика хила хьо цаьрца бохург ду иза. И деца-ненаца дика хилар бохург цаьршинца кӀеда-мерза хилар, цаьршинна тӀехь ийца валар, дозаллаш ца дар, кураллаш ца яр, цаьршинна хьалха охьатаьӀна хилар, цаьршинна хьалха эсала хилар боху маьӀна ду цуьнан. ولين الكلام, деш долу къамел иза кӀаддар, аз ца ийдеш, меллаша паргӀат олуш, олуш долу хӀума тӀе ца чийхаш, иштта хилар, иза цаьршинца дика хиларх ду. وألا ينظر إليهما إلا بعين المحبة والإجلال. Безамций бен, сийдарций бен ма цаьршинга хьажа ца хьажар ду. Цаьршинга дӀахьожучу хенахь, цаьршинга хьажош долу, дега-нене хьажош долу бӀаьргаш безамций, сийдарций бен ца хьажор ду. Цаьршинца дика хилар. ولا يعلو عليهما في مقال إلا أن يريد إسماعهما. Ша олуш долу дош аз айдеш, цаьршинна тӀехь аз айдеш ца алар ду, нагахь санна ша цаьршинна и хазайта лууш вацахь. Цаьршинна хезар дац аьлла шена хеташ долуш, тӀаккха цо аз айдар дуй, мохь тухуш санна жима чӀогӀа цо алар, иза мегаш ду, вуьшта цаьршинна хезар долчу хенахь аз айдеш къамел дар дуй, иза цаьршинца дика хиларх дац иза. Цаьршинца дика хиларх ду аз ца айдеш паргӀатта къамел дар, вистхуьлучу хенахь паргӀат вистхилар. ويبسط أيديهما في نعمته. Дала шена делла долчу зовкхана цаьршинна, зовкхаха цаьршинна цхьа дакъа кхачор. И бохург ду, Дала шена дина долу дика дуй, и дика цаьршинна а кхачор бохург ду иза. Дала шена даьхни деллехь, цаьршинна шортта и даьхни цаьршинна а кхачор. Дуьххьал дӀадолу маьӀна вай хӀокху дешне дичи, цаьршинна ши куьг шена Дала делла долчу дикан тӀехь дӀасадаржадайтар цаьршинга бохург ду иза. Бохург цаьршинга хьаэцайтар. Цаьршинна оьшучул, цаьршинна тоам болччул совнах долуш, шена Дала деллачух цаьршинна дика дар, даьхни агӀор дерг. Иза цаьршинца дика хиларх ду. ولا يستأثر عليهما في مطعمه ولا مشربه. Шен дууш долчу даарехь а, молуш долчу хӀуманехь а ша цаьршиннал хьалха ца ваккхар. Ша я шен доьзал тӀехь цаьршиннал хьалха ца ваккхар. Дийцарехь муха деана ду кхо, цхьана оцу хьех чу ваханчу хенахь цхьа кхо, царна дуьхьал тӀулг беана, оцу хьех чуьра арабовлийла доцуш уьш бисинчу хенахь, церах оцу кхааммах цхьаммо ша паргӀатонгахь волчу хенахь, шен деца-ненаца иштта шура яра шен, йоккха шура яра шен, тӀаккха оцу и шура шен дена а, нанна а хӀора суьйранна чу хьуш яра шен, иштта дӀабийшале малайта хьуш яра шен, тӀаккха цхьана буьйсанна уьш бийшина а хилла, цхьана буьйсанна уьш яхьара шен ца нисделча, шен берашна а ца луш, шайна а ца молуш, уьш самабовллалц латта а йина, иштта дӀаеллера ша, иштта дика хилира ша, шегара даьлла долу и хӀума, оцу хӀуманца, оцу дикачу Ӏамалца Деле дехна-кх цо, оцу дикачу Ӏамалца аьлла. Иштта и ду иза цо боху кхузахь. И я ша а, я шен доьзал а, шен дела а, ненал а хьалха ца баккхар, юучун тӀехь, молчун тӀехь. Мелхо уьш хьалха бахар. Шайна и хьашт долуш делахь, шайна оьшуш делахь, цкъа дуьххьара шен да-нана хьалха даккхар, тӀаккха шена кхачор иза, и даар делахь, малар делахь. ولا يتقدم أحد أباه إذا مشى معه бах. КхидӀа Ибн Абдул-Барр, имам Ибн Абдул-Барр къамел ду хьадохуш дерг, цхьа а хьалха вер вац бах шен дена, ша цуьнца цхьаьна дӀавоьдуш хилча, шен дела хьалха а ваьлла дӀагӀур вац цхьа а, ша шен деца дӀавоьдуш хилча. Хьалха ма волийла бохург ду-кх иза, дена тӀаьхьа хӀоьттина гӀо, дела хьалха ма вала бохург ду иза, хьо цуьнца дӀавоьдуш хилча. ولا يتقدمه في القول في مجلسه فيما يعلم أنه أولى به منه. И шен да шел хьалха вистхила догӀуш ду аьлла хеташ долчу хӀуманна тӀехь, хууш долчу хӀуманна тӀехь, ша вист ца хуьлуш, и шен да шел хьалха вистхила декхарийлла ву аьлла, и цуьнгахь ду и шел хьалха вистхилар аьлла шена девзаш долчу хӀуманна тӀехь цул хьалха къамел деш виста а хир вац бах цхьа. ГӀиллакх ду иза цу деца лелош долу. Цхьана вовшахкхетта Ӏаш делахь, и шен да хьалха вистхила везаш волчу меттехь шен дела хьалха а вист ма хила бах цхьаьнга а цо. ويتوقى سخطهما بجهده. Къахьега деза цо цаьршинна оьгӀазлонах ларвала. Цаьршинна оьгӀазло шена ца хилийта, и шиъ оьгӀаз ца дахийта къахьега деза цо бах. Къахьоьгуш хила веза иза, и шиъ оьгӀаз ца дахийта, цаьршинна оьгӀазлонах ларлуш. يسعى في مسرتهما بمبلغ طاقته. Шегахь болчу берриге ницкъаца и шиъ самукъане хилийтар тӀехь къахьега а деза цо бах. Берриге ницкъ дӀабелла шен ма-кхоччу массо а агӀора и шиъ самукъане хилийта, цаьршинна самукъадалийта, цаьршинна хазахетийта къахьега а деза бах оцу беро шен деца-ненаца. وإدخال الفرح عليهما من أفضل أعمال البر. ХӀара чӀогӀа маьӀне долуш дешнаш ду хӀорш. Цаьршинна самукъадаккхар, цаьршинна хазахетийтар, адамо деш долчу дикачу Ӏамалех, уггар еза йолчу дикачу Ӏамалех ю боху. Ден-ненан самукъадаккхар, цаьршинна хазахетар, цаьршинна даг чу хазахетар даийтар, адамо еш йолчу дикачу Ӏамалех, уггар езачу Ӏамалех ду иза. وعليه أن يسرع إجابتهما إذا دعواه. Дас-нанас шега кхайкхичи, цаьршинна жоп даларг сихвалар тӀехь ду боху беран. أو أحدهما, я цаьршиннах цхьаммо шега кхайкхича, дас кхайкхича, я нанас кхайкхича, цунна жоп далар, сиха жоп дала деза цо боху. ТӀехь ду цунна иза, ваджиб ду цунна иза боху, Дала тӀедожийна ду цунна иза, сиха жоп далар. فإن كان في الصلاة النافلة خففها وتجاوز فيها. Нагахь санна ша суннат ламаз деш велахь, масала, суннат ламаз ша деш волчу хенахь дас-нанас я цаьршиннах цхьаммо шега кхайкхахь, ва хьенех аьлла цо, цаьршиннах цхьаммо шега кхайкхахь, и ламаз дайдина, дацдина, وأسرع إجابتهما, сиха цаьршинна жоп лур ду цо боху. Ламаз дацдина, меллаша сиха паргӀат и даа а дина, сиха и дина а ваьлла, цаьршинна жоп даларг сихвала веза иза боху. Ламаз тӀехь и велахь а, суннат ламаз деш и велахь а. ولا يقل لهما إلا قولا كريما. Дика дош, сийлахь долу дош, лераме долу дош бен ала а ма олийла цо цаьршинга. Дала Къуръан тӀехь ма-аллара: ولا تقل لهما أف аьлла, оввай аьлла, оффай, оххайя аьлла, иза а ма олийла аьлла Дала Къуръан тӀехь. И сийлахь долу дош, дика долу дош бен ма ала а ма олийла цо цаьршинга, шен дега-нене ша къамел дечу хенахь, вистхуьлучу хенахь. ТӀаккха: وحق عليهما أن يعيناه على برهما. ТӀаккха цаьршинна тӀедоьжна, цаьршимма лело догӀуш ду боху, дас-нанас лело догӀуш ду, и шайн бер шайца дика хилийтарна гӀо дар цунна. Шайн бер шайца дика хилийтарна, хӀинца вай дийцина долу хӀуманаш цо шайца леладайтарехьа, цунна гӀо дар цаьршимма лело догӀуш ду боху и дас-нанас. بلين جانبهما, шаьш шиъ цуьнца кӀеда-мерза хиларца. Оцу бераца шаьш шиъ кӀеда-мерза хиларца, шаьш шиъ цуьнца дика хиларца. ХӀара шиъ цуьнца шога хилчи, хӀара шиъ бераца кӀоршаме хилчи, даим цунна дов деш хилчи, цхьа цуьнца кӀеда-мерза ца хилчи, тӀаккха вукхунна дог догӀур ма дац, галваккха мега иза шайтӀано тӀаккха. Дог ца даийта мега цунна, цхьа цунна дага ихайта мега цунна, юкъе хийро йола мега царна. Цундела дас-нанас лело догӀуш ду, цаьршимма лело дезаш ду иза, и бер шайца дика хилийтарна гӀо дан деза цаьршимма оцу беран. Шаьш шиъ цуьнца кӀеда-мерза хиларца, وإرفاقه بذات أيديهما, шаьшшинна керахь долчу даьхница цунах дакъа кхачорний, шаьшшинна керахь долу, шаьшшингахь долу шайгара даьхни дуй, и даьхни цунна дакъа кхачорний, масала, дешарна цунна оьшуш даьхни делахь, шаьшшингахь ахча а делахь, цунна и даларца, цхьа хӀума эца а, кхидӀа а, важа а, цунна хьашт долчу хӀуманца, хьашт долчу хӀуманна шаьшшингахь долчу даьхнех шаьшшингахь делахь, цунна цхьа дакъа кхачорца. فما وصل العباد إلى طاعة الله وأداء فرائضه إلا بعونه لهم على ذلك. Дуьххьара элира цо хӀара шен дийцар дӀадолочу хенахь, деца-ненаца дика хилар Дала атта динчунна атта хӀума ду иза, элира цо дуьххьара. Чекхдоккхуш дӀадерзош боху цо иза, хӀинца хӀара чекхдоккхуш дӀадерзош боху цо. АллахӀана муьтӀахь хиларгайя, цо тӀедехкина долу парзаш кхочуш хиларгайя адам я цуьнан лайш кхачалур бац я кхачабелла а бац, АллахӀа ша царна гӀо дичи а бен. АллахӀа царна деш долчу, оцу балхахь цо царна деш долчу гӀоьнца бен ма кхочуш дан ма дезза, АллахӀа парзаш кхочушдаргайя, хила ма безза АллахӀана муьтӀахь хиларгайя цуьнан лайш кхачабелла а бац я кхачалур бац боху. И бохучун маьӀна, цуьнан тӀехьа схьадолуш долу маьӀна, оцу хӀуманна тӀехьа, оцу деца-ненаца дика хилар тӀехьа, и бер шайца дика хилийтар тӀехь, цуьнан гӀоьнчий хилар тӀехьа, цара массара АллахӀера гӀо лаха деза бохург ду иза. АллахӀана тӀетевжаш, АллахӀа цу хьокъехь дийцина дерг, хаийтина дерг иза дагадаийташ, иштта хила беза бохург ду иза. Цуьнгара гӀо лаха деза, цуьнгара гӀо хилийта деза шайна бохург ду цуьнан маьӀна.